Proszę Pan Minister. My w Polsce uczyliśmy się na nowo Ukrainy w ostatnich miesiącach. Patrzyliśmy, jak ta walka o pełnię swobód demokratycznych, o wolne państwo, o przynależność do Unii Europejskiej, o możliwość realizowania wartości europejskich była istotna dla Ukraińców i stała się istotna także dla nas, dla Polaków. Ale ponieważ jest tak, że oprócz wielkiej polityki, relacje między narodami, relacje wewnątrz takiej wspólnoty jak Unia Europejska budują się poprzez działania organiczne, małe, nieduże, poprzez serdeczność, poprzez przyjaźń, poprzez wspólne biznesy. Dlatego ogłaszamy taki konkurs dla młodych liderów z Ukrainy i Polski, Poland to UA, Hackathon Bridge. Hackathon jest sposobem na rozwiązywanie problemów. Chcielibyśmy zaproponować, aby powstały zespoły minimum dwuosobowe, co najmniej po jednym uczestniku ze strony polskiej i ze strony ukraińskiej. Jak będą trochę większe, nic nie stoi na przeszkodzie, ale raczej mikrogrupy. Moja rola polega na patronowaniu temu przedsięwzięciu i żeby nadmiernie nie komplikować sytuacji, patronowaniu temu przedsięwzięciu bez względu na okoliczności przyrody, jakie wystąpią po zdarzeniach przyrodniczych, z jakimi będziemy mieli w Polsce do czynienia 25 maja. Więc czujcie się Państwo pewni, że ja od tego projektu nie odstąpię, dlatego że uważam go za bardzo ważny projekt i myślę, że ileś energii warto temu projektowi poświęcić.